Hallo, ik ben de Mansterr en welkom terug bij de Witcher 3 Wild Hunt. De vorige keer zijn wij hier aangekomen bij onze vriend Bart. En ja, er was hier een treasure. Die moest Bart bewaken, maar toen kwam er ineens een boom met. En toen ging hij slapen door paddenstoelen. En ja, dus Bart is een beetje verdrietig. Maar wij gaan dat dus even onderzoeken. Hoe dat is kunnen gebeuren. Ja. Edges curled out. Something inside blew it wide open. Wall 2. Bathhouse drain pipes seem to converge here. Ik wil toch alweer trillen, dat betekent dat ik bij iets ben. Pipes great. Explosion crumpled it like a piece of paper. And there's mortar on the bars. So it was in place at the time of the explosion. Blast tore it from the wall. No traces of magic. This was no spell. It was a bomb. Now why am I not finding pieces of it? Could be the current swept them away. Dat kan zeker. Maar ik wil eerst even hier kijken eigenlijk. Oh, dat is locked. Oké. Oh, en hier is dat spul. Ja. I thought Witcher's potions were vile. Goed. Spul ingenomen. Wat is dit? Fine grading. Couldn't push much through that. Ik hoor drowners. Oké, dus dat was waarschijnlijk wat er in het water zat. Dat had ik ook wel een beetje verwacht dan. Wat die vent vertelde. Oh, kijk eens, er is er eentje. Moet je zo, joh. Een soort van... Hoos. Het is niet veel, hè? Devil's puffbal. Nee, dat dus. Keurig, kom maar. Show me what you got. Oké. Die anderen die denken ook, wacht, wat is er aan de hand? Oeh. Ja, lekker in staan. Cirkel. Nou, kom eens hier dan. Kom maar. Come on. Jullie kunnen niet tegen vuur, dat weet ik. Roos. Nou, kom jij ook even kijken? Goed zo. Hoppa. Jij ook, kom hier. Hoppa. En die andere die wacht maar even op mij. Want ik wil even looten. Meenemen. Ja, nee, ik wil hier, juist, water. Want ik had een magic item gevonden. Kijk eens aan. Ja, ja. Best goed eigenlijk, hè? Maar kan ik ook zien hoeveel het weegt. Ja, 12. Ja, wel veel. Oh, vreselijk. Ik denk toch dat ik liever deze heb. Is dat raar als ik dat vind?
Dat is wel heel veel meer armor, dat wel. Resistant to slashing damage. Min 10%. Ja, het is niet veel. Eigenlijk. Dus. Urban sign intensity. Ik denk dat deze toch wel beter is, hè? Het is zo jammer dat het er totaal niet uitziet. Ik zal er alweer aan wennen, maar het ziet... Ja, het is gewoon vreselijk. Het is wel beter. Dus dat ik het gewoon doe. En dan doe ik daar... Ik weet niet waarom ik hier ook nog niet van die sokkens in heb gedaan, hoor. Maar... we doen er wel een actie saintje in. Hebben we 2. Hoe zit het met die boots hier? Oh, die cappers zijn veel beter. Ja, het voordeel is, je ziet mijn broek nu niet meer zo goed. Die rare broek. Dus... Maar fijn. Prima. Dan zien we er maar, een jurkje aan. Tegenwoordig. Prima. Echt vreselijk. Maar het is dan niet anders. Prima. Hey, wat is dit? Definitely came through here. Silver Emerald Ring. Kijk aan. Dat is iets van zijn treasure, denk ik. Dat... Woos! Kom er. Hier, huppa. Wat je daar ziet. Dat is Bert natuurlijk, of Bart. Bert. Ik weet zijn naam al niet meer. Maar het is wel mijn vriend. Oh. Goeiedag. Niet mij slaan. Wil jij niet zo hard slaan? Lopsekeetje. Er zijn er best veel, hè, trouwens. Ik zie er nog eentje op de kaart. Oh, even een sprongetje. Another trinket. Wat is dit? Een parel. Er ligt er ook iemand, zeg. Oh, dit is waarschijnlijk die vent waar hij het over had. Die achter heeft gelaten. Dan wil ik eerst even die drone die hier staat. Want ik zie hier wel een enemy op de kaart. Of is dat boven mijn hoofd of zo? En dan boven mijn hoofd is. Kunnen we jou even examinen? The thug Dijkstra hired. Ja. Ja, nou ja, die is dus hartstikke dood. Lunar Shards. Vial, nou. Ik zie nu ook boven mijn dat drankje, zeg maar. Hoe lang dat nog werking heeft. Niet meer heel lang, maar ik heb er een paar, dus gelukkig. Ja. Wanneer weer wordt gespriced door drowners. Ja, ik zit even te kijken hoor, of er niet ergens nog zo'n rood dingetje ligt. Oh, hier ligt ook weer iemand dood te wezen. Dijkstra didn't mention anyone else. Must be one of Dandelion's crew. Vomit everywhere. See, you need to burn the corpses. Otherwise, drowners will never stop congregating. Get out of here. Doe burn the corpses. Ja, hij praat een beetje door zichzelf heen, maar... Keurig. There. Maybe now the drowners will go feed elsewhere. Zo, ik doe wel even zo. Kijk. Ik weet niet, god, er zit wat voor mijn oog. Ik weet niet wat dat ding is, dat poison tekentje. Ik hoop dat het niet altijd erg is. Getting close. Smoking pipe. Een pijpje. Oké. We kunnen hier omhoog, maar we kunnen ook hierin. Tenminste, hey. Kijk eens aan. Bottom of a container. Silver cylinder, most likely. Runes etched in the bottom. It's warped, probably by the explosion. Bomb part.
Must be. Smells like wyvern oil and caramel. That'd be it down here. Time to see Dijkstra. Dijkstra. Dan wil ik eerst nog eens even hier gewoon even rondkijken. Oh, dat moet... Oh, nee, dat ging nog. Ik wou zeggen, moet ik wel met een sprintje doen, maar... Zilver. Die dwarven en sodomieters neem ik ook mee. Nou, lopen ze een beetje normaal. Ja, heel veel van dat... Ja, ik ga niet alles meenemen hoor. Een hide. Met dwarven en een zooi. En daar geloof ik ook wel. Wat is hier dan? Lokt. Gewoon een cel. Water. Water. Fijn, heel veel normale zooi. Hoppa. Zo. Wil ik hier nog even door? Gold coin. Trail ends here. Dandelion must have loaded the treasure onto a boat. Gold coin. Fijn. Oké, kijk, dan zijn we weer bij het mooie. Ik vind het zo mooi hier. Kijk nou toch. Enig. Hé, wat is dat? Een kistje. Trekkers boots. Master item. Kijk maar nou met mijn jurk. Fijn. La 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 la. Nee, ik moet naar... waar moet ik... ja. Hoe is... Nee, ja, wat ik heb is nog steeds veel beter. Tenminste, qua al die dingen erbij, ja, dan denk ik van, dat hou ik gewoon aan hoor. Armor is wat beter op die nieuwe, maar... Dan hou ik maar mijn gouden achtige laarsjes aan. Past dan weer wel een beetje meer bij mijn outfit nu. Maar goed. Ik vind ze voor de rest niet echt uitzien. Maar dat maakt niet uit. Hoe ga ik hier weg? Ja, ze willen volgens mij dat ik weer door die sewers ga, dan doe ik dat wel. Dat is wel het snelst, weet je. Doen we dat nu we mijn potion ding ook nog aan hebben staan, zeg maar. Zo. Hey Bart. Can we talk a bit more? Talk with. Oh nee, go ahead. Thanks for your help. So long. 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 Goed. Ai. Hier. Hier doet Bart eten. Hij had ook nog... Hij had ook nog... Nou. Jezus. Hij had nog maar even een koekje. Dat zit even achterin. Nou. Slokje water hoor. Zo. Hij had ook nog een poepplekje. Mijn stem doet nog niet heel goed, maar... Een poepplekje. Maar dat zie je dan toch niet. Wat is dit? Ik krijg een berichtje van Walberg. Ja, Bart, hij is zo leuk. Ja, ik had hem een foto van Bart gestuurd. Bart is heel leuk. Bart, hoor je dat? Je bent leuk. Ja, met dat vingertje. Goed. Hier kunnen we ook nog in. Hier moeten we ook naartoe trouwens, maar... Ja, we lopen maar gewoon door. Trapje op. Oh, hup. Zo. Goed. Ik denk elke keer dat hier iemand ligt, maar dat zijn gewoon ook kleren. Cooleren. We gaan naar Dijkstra.
Gelukkig moet ik niet iets censureren. Hey, oh, joh. Wat doe ik dat hier zo? Och meid, ik loop met mijn kleren aan het badhuis. Dat kan eigenlijk niet, hè. Dit, nou gelukkig. Nou, fijn. Hey, Dikkie. Oh, die zit, wacht, hij zit daar binnen. Oh, daar ben ik weer. Hoe nou? Nou, meenemen. Huppa. Hallo. Hij houdt wel van boeken, deze man. Dijkstra. Got a minute? I do. What do you want? Done. Examined every nook of the sewers near your vault. Well, learn anything? Found a second corpse. One of the thieves. Threw up the antidote just like your man Fonz. A beautiful death. Anything on the body? Not much. Empty vial. Wouldn't have left him behind if he was anybody. Common porter, must be. Knew nothing, means nothing. Dead end. Literally. Bits of treasure dropped out of the crates. Left a clear trail. You know, like the fairy tale, with the crumbs. I know the one. Hansel, Gretel, burning witches. Very fitting for Novigrad. Trail leads to the river where the sewer lets out. Breaks off there. My bet, they loaded the treasure onto a boat. Yeah, a cart drawn by sewer rats does seem unlikely. And since boats don't leave trails, it amounts to fuck all. Seems to me a bomb blew the wall open. Look. Bottom of a silver cylinder, probably. Covered in runes. Interesting. Any idea what it contained? Recognized some ingredients by their scent. Wyvern oil and sugar. Sugar? Geralt, I'm in no mood for jests. Nor am I. Just saying what I found. Bomb contained sugar. Let's think. Sugar would react violently with sulfuric acid, but not so violently to cause an explosion. Didn't know you were versed in alchemy. Dabbled in it a bit while at Oxenford Academy. But this is no time to reminisce. You're to find my treasure, not write my biography. Know anything else about this bomb? Anything at all? Bomb went off inside a drainage pipe embedded in the vault wall. But the grate at the end of the pipe was in place when the blast happened, meaning... The bomb must have found its way into the pipe from inside the bathhouse. Exactly. Might have gone something like this. Perpetrator started emptying one of the pools, then dropped the bomb down the drain. The bomb flowed down with a runoff, came to rest on the grate, and, to quote Bart, big boom. Drain pipes are only promising lead. We just need to know which pool it's connected to. Yes. Hammond keeps a record of guests. Should be able to tell us who used that pool the day of the break-in. You've not done badly. Feel honored to be acknowledged. Oh, that famous sarcasm. I missed it. Really? About as much as I'd miss a knife in my knickers. Alright. You inspect the pools on the right, I'll take the ones on the left. Holler if you find anything. Oké, nou. Zou die ook deze bedoelen? Examine. Nothing here. Nee. Nou, dan hebben we deze. Hé, wat is dit? Something floating on the surface. Oil, looks like. Ja. Zou het nog wel eens kunnen zijn. Hey, kan ik hier ook naar binnen? Ja. Ja, kan ik dit allemaal aan examinen, maar... Nee, ik weet het. Waar is mijn vriend? Of kan ik hier nog meer vinden? Ja. Silver lid.
Matches the cylinder bottom I found in the sewer. Dijkstra, come here. Got something? Yeah, bomb part. Happen. Drain pull 4 and bring me the guest book. Chop chop. By the way, what about Happen? Could have overheard you mention the vault. Has access to the bathhouse whenever he wants. Happen has numerous flaws. He's pompous, pretentious, can be a real prick sometimes, ironic as that may sound. But his loyalty is beyond question. How can you be so sure? Witches know their monsters, spies know their men. You trusted Philippa Eilhart once too. True. But I didn't pull Philippa Eilhart out of a Kaviri prison the night before her execution. Let's see what's on the bottom. Grate's been removed from the drain, meaning they flushed the bomb down here. Happen. Who used this pool the day of the break-in? Let me see. Bertel Heinz, town councilman, Josef Schweik, brewer, and Margrave Henkel. Henkel? That's impossible. Margrave Henkel, who's that? Who was that, you mean? Old coot's been eating dirt since last winter. Couldn't have been here the day of the break-in. He's dead? I've not heard. Not surprising. The Honourable Margrave croaked in a brothel, decked out in leather lingerie, so the family held a hush-hush funeral. But I have my sources. Yeah, I saw him that fateful day, Mr. Reuven. I'm certain of it. Did you speak to him? Get a good look at him? No. He merely passed by on the way in. So you didn't see Henkel. You saw an impersonator. Think for once. They scooped out your balls, not your brain. And you, Geralt, start looking into this. Gotta ask me nicely. I'm not one of your delivery boys. Pardon my tone. I've grown accustomed to ordering folk around and barking as I do it. Fine. Where should I start? Henkel's home. Derelict townhouse south of the main square. You might happen on some trace of this scoundrel we're looking for there. Well, off with you. Jongens, ga eens aan de kant. Oké. Waar is die deur? Dan gaan wij door. Naar Margrave Henkel's house. Wat een apart verhaal. Loop ik hoor, in mijn mooie zomersjurk. Enig. Goedendag. Is er ook een stash nearby? Wacht even hoor. Nee. Ik wil even de kaart. Ik wil even naar die stash, eigenlijk. Dat ga ik eerst eens even doen. Daar hobbel ik eerst eens even toe, want dan ga ik dat andere armor setje... Nee, dat ga ik niet eens doen. Wacht even. Nee. Wat ik gewoon ga doen... Ik ga dat aan iemand verkopen. Hebben wij hier een armor of iets? Merchant, hallo. Welcome. Dank je. What have you got there? Wil jij mijn chestplate hebben? Oh nee, dat wil ze niet. Het is allemaal boeken, joh. Nee. Nou ja, oké, goed. Dag. So long. Nee, ik moet... Oh, wacht. Daar is ergens een armor. Ga eens even... Juist, hallo. Top-notch swords. Hoos. Master-crafted armor. Think you could make me some? Ooh, I did get my journeyman's papers, but I've yet to make anything akin to a masterwork. You might try in Velen. A dwarf there goes by Fergus. He might help. Guildsmen claim there's no one better anywhere south of the Pontar. Oké, maar Show me what you have in stock. ik wil even dit verkopen, mijn vriend. Dat verkoop ik voor... Oh, nou, best veel. Hoppa. Dan dit ook gelijk. En deze ook gelijk.
Wat is dit? Oeh, dat is ook leuk. Dat wil ik kopen eigenlijk. Is dat duur? Nee. Nou. Helemaal top. Kijk. So long. Nou, en nu heb ik dus een mapje. Juist. Beautiful professors. Ja, fijn. Will be furious. I lost the first map in the game of Grant and the second was for me. Kan ik dat niet zien op een... Casino, nou ja, fijn. Weet je, dat doen we dan nog eens een keer. Oh wel, kunnen we ook nu doen. Weet je waarom niet? Oh, maar dat is... Er staat al een dingetje boven mijn hoofd, hé? Ja, dan kunnen we even kijken. Find the zelfs, soort, upgrade diagram using your wish senses. Hé, vuurspuurder. Take a gander over there. Come one, come all. Hier zo. Ja, hier binnen. Nee. Hoe moet ik dan naar vast hebben? Naar hier een verre plek of? Nee toch, dat doen ze toch helemaal niet? Dat zou raar zijn. Nee joh. Ja, kom al. Nou ja. Weet je, dat gaan we dan een andere keer doen. Hier is level 26 ook. Even denken. Ik heb ook heel veel van die treasure hunts. Die moeten we echt nog eens een keer gaan doen. Main quest. Hier gaan we naartoe. Nou, dat moet hier zijn. What a dump. Looks more like a beggar's hovel than a Margrave's townhouse. Dandelion made some interesting friends. Nou. Gaan we hier maar eens naar binnen. Nou, dacht ik al. Hopsakee. Wat hebben we hier allemaal? Voetsporen. Footprints. En ik zie een kistje onder de trap. En dat vind ik ook wel heel leuk. Oh, maar die kunnen we niet openmaken. Oké. Hier nog een kistje. Een casquet en gedroogd fruit. Een casquet. Zo. Voetspoor, we gaan daar naartoe. Voor een voetspoor. Oh, wij zijn in de wijnkelder. Oh, of in de wijnkelder. In de fijn. Wijn. Lekker wijn. Meid, ik ga aan de wijn. A letter. And a bottle. The wine from your birth year. It's absolutely excellent. Startling bouquet. You absolutely must try it. But afterwards, please place the bottle back where you found it. With love from Day. Dandelion dus. Oké. En daar is die bottle. Bottle of wijn. Your birth year. Could be dandelions. Or series. Nou, en dan moet ik hier de bottle terug zetten of zo. De birth hier. Hey. 1245 to 1254. Satisfying click. In the next room over, I think. Oké.
Deze... Oh ja, kijk nou eens. Secret room. Probably where Dandelion and his cohorts planned the heist. Wat ligt hier allemaal? Wat is dit op de grond? Stain. Zo. Wyvern oil. Jezus, ik zat te kwijlen, joh. Dat hoorde je vast ook wel. Jezus, ik weet ook niet. Maar fijn. Dat heb ik heel soms. Ga ik ineens kwijlen. Een beetje... Sugar. And the Hey. most of the substance dipped in wyvern oil. Potassium. Looks like they made the bomb here. Een briefje. Instructions on how to build a bomb. Signed by one Kalkstain. Oké. Ja, hier nog wat. Een briefje op de kist. Letter van Dudu. Siri. Menge is following me. He has seized the treasure. He has Dandelion. You must flee. Footsteps. Not good. Oh jee. Oh, Assassin's Gauntlets. Nou, eens even naar kijken hoor, want wat is dit? Ook wel veel beter dan wat ik heb, hé. Zullen we aandoen? Zal er waarschijnlijk niet uitzien, maar wel beter. Oh nee, valt wel mee. Ik dacht ze zijn helemaal fellig roze, maar ik wil andere glyphs. Dus eigenlijk in de winkel moet ik even andere glyphs komen. Die wil ik hier niet inzetten, zeg maar. De roze handschoentjes, keurig. Het is glad een kleurfestijn. Couleurfestijn. Maar we gaan eens even kijken wat er beneden gebeurt, want dat is natuurlijk allemaal niet goed. Dijkstra. And Triss. Tris. Didn't expect to see you here. Certainly not with Triss. I decided we could use someone who knows a bit of magic. The runes on the bomb, I'm absolutely dying to know what they mean. You dying to know too, Triss? No, just here for the coin. Ah, Marigold playing the cynical materialist. I love it. In truth, her ideals brought Triss here. She needs gold to save her colleagues. When I recover my treasure, I'll be in a position to help her. Simple as that. Speaking of which, and pardon my Beauclervoise, have you found out who fucking nicked my gold? Hang on. Gotta tell me why you're here first. We agreed. If I learned anything, I'd take it to you. So we did. But I was concerned about you. Stopped by to see if everything was alright. Bullshit. You don't trust me. I trust you as much as you trust me. Not at all. Believe me, it's a healthy relationship. Gentlemen, really feel privileged to witness your battle of wits. But try to remember, unlike you, I put my life at risk every time I venture out into the streets. Did the same just coming here. So I beg you, can we get to the point? Bothered Triss for nothing. No point examining the bomb. Because? 'Cause I already know who nabbed your treasure. Commander of the Temple Guard, Caleb Menge. Well, well, Marigold. Your coin stands to come with a side of revenge. Geralt, would you be kind enough to tell me what you've learned? I'm terribly curious. Maar... Ja, maar... Ja. What I've learned doesn't matter. Doesn't matter. Yet you agreed to help me. I am. Doesn't mean I have to confess everything. I'll let your insolence fly this time, but only because His Honor the Margrave might indeed have something to do with the theft. Menge has been spending heaps of coin lately, though to my knowledge he shouldn't have a copper to his name. So, what now? From what I've heard, Menge spends his nights at the docks, witch hunters' quarters. Maybe pay him a visit. Ask where he's holding my gold for me. Doubt Menge will admit anything willingly. As do I. Lucky I hired a witcher and a sorceress who've been through so much together to get this done. What's our past got to do with it? A great deal.
Lovers will jump into the abyss for one another. Suits my needs perfectly. Namely, it greatly increases your chances of getting out of the hunter's barracks alive. With my treasure. Information's out of date. We are not. Yes, I know. You parted a week after the summit of Loch Muin, in the woods near where the Lixella flows into the Buntar. But you know what they say. Old love never dies. First love. Now how the hell? That's my secret, lovebirds. Really must be going. Good luck. Didn't have to disagree so strongly. Ja, dat was niet echt mijn bedoeling. Sorry. Didn't mean to hurt your feelings. Hope not. But we've strayed from our topic. Got a treasure to recover. Triss, gotta tell you something. Dijkstra's gold, it's the last thing I care about. Thought as much. This is about Ciri, isn't it? Menge's got Dandelion locked up somewhere, and Dandelion saw Ciri. That changes everything. Listen, meet me at midnight by the Chapel of the Eternal Fire, east of the harbor. We'll figure out a way to get into the Hunter's Barracks together. All right, see you then. And thanks. Ja, ik vind Triss echt heel gaaf ook. Maar Jennifer is toch leuker. Oh, is zij nou weggeteleporteerd? Oh, dat had ik willen zien. Nou ja. Dus in plaats daarvan ga ik een kaarsje aansteken. Nee, maar goed, ja. Around midnight, oké. Every man for himself? Hey, je hebt echt geen transmogrifier in deze game. Ah, fijn. Ja. Wel een kapper. Ja. Fijn, we gaan naar die plek toe. Aan de kant. Da. Ik hou ook van die muziek van Novigrad. Echt waar. Heerlijk. En ook midnight. Nou, dan gaan we eens even mediteren. Voor zekerheid even 1 uur. Zo. Keurig. Hoppa. Scandalous. Letting such miscreants into the city. Thing like this needs Glad you're here. Listen, took a look at the building and it does not look good. Mean it could use a bit of paint and spackle? I mean, it's a damn fortress. High walls, guards at the gate, armed men everywhere. We could never sneak in, and fighting our way in won't work. Menge would have had plenty of time to escape. What do you suggest? Take these shackles. Put them on me. Nee. Heerlijk. Sure about it, hier en nou. Oh, geweldig. Maar ga ik niet zeggen. Mind explaining what this is all about? Think. Bring the hunters the vile Triss Marigold. They won't just open the gate for you. They're likely to let you present her to Menge personally. No way. Too risky. Dandelion's life's on the line. Series 2. No such thing as too risky. Triss, think about it. Really want to walk into the lion's den of your own free will, and in chains? Yes. No, can't allow it. Nice of you to worry, but I've made my decision, and I won't change it. Fine. Let's say they take the bait. What then? We go in, I put a sword to Menge's throat and ask him where Dandelion is? Might not work. Menge's scum, but you have to admit, death doesn't scare him. Always found that annoying in fanatics. So we gotta trick him into talking. Any ideas? Maybe tell him you have information about the lodge. Or about Philippa. Even better, he hates her most of all. You'll think of something.
Wait. I want to thank you. Come on. Anyone would do this. No, not anyone. Stop. It doesn't befit a sorceress to blush. What about the treasure? If we learn anything, great. If not, Thought you need coin from Dijkstra to help the other mages. true, I do. Lots of ways to get gold, though. It's just not the most important thing now. Oké. Still got a bad feeling about this. But tough. Let's go. Ja, ik vind het ook niks, maar... Aan het is. Geralt, remember, I can take care of myself. What are you talking about? The hunters. They won't treat me like a lady, but I'll survive. Might hurt a bit, but... Ciri, she's what matters. Do what you need to do, no matter what happens. Can't promise that. I'm still asking you to, alright? Alright. Oh, er komt een moeilijke keuze aan. Godsamme. Oh. Ik weet al wat ik ga kiezen. What do you want? Here for my reward. What the hell for? For a witch. Recognize who I got? It's Triss Merigold. Marigold. Come in then. Well, well. Triss Merigold. Giving up drowners for sorceresses? Pays better. It's 'cause they do more harm. What's a drowner do? Pull the odd fisherman from his boat. But the witches, they murder kings, scheme, start wars. Don't forget turning your cow's milk sour straight out of the udder. You're done jesting, Merigold. For good. Put her in a cell. Not so fast. I hand her over to Menge himself, or not at all. You reckon we don't know what to do with this witch? Let go, you bastard! Vulgar tongue's got no place being in such a pretty mouth. I guess we'll have to rip it out. Try to loosen it if I were you. Might learn something interesting. For instance? For instance, where Philippa Eilhart's hiding. I'll get you for this, you... Shut your gob, ginger whore. And you spit it out. Where's Eilhart? Thought I made myself clear. I'll only talk to Menge. Menge don't talk to the likes of you. Well, then you be sure to tell him I came by. With my friend Merigold. Fine, grab her and come with me. But be sure to stay right close. Got a foolproof method for exercising witches. Ik vind het heel naar, dit. Witcher. Here's where we split up. Go see Menge. Marigold will be next door. You can't have her until I get... You don't set the terms here. Dirk, you know what to do. You won't get a word out of me. Not you, not him. Oh, playing tough, eh? Just you wait. We'll take a fingernail off. That ought to get you singing. Fine, take her. I'd rather she didn't interrupt my conversation. But hands off, don't touch her. Why? Feel sorry for the bitch. No, couldn't give a shit about her.
But if I don't get what I want from Menge, I'll want to sell her to someone else. Don't want you damaging the goods. Keen nose for enterprise. You'd make a great madam. Don't you worry. Menge will give you your coin, and Marigold will get what she deserves. No torture till I get there. Got it? Got it. No torture. What? The Horson's casting spells. Get him! Nee. Oh, verdorie. Ja, ja, wat ik zeg, ik wist al wat ik ging kiezen. Tris gaat wel niet blij met me wezen, denk ik, maar... Oh! Oké. Au, niet doen. Ja, die Eternal Fire. Ja, ik wist al wat ik voor keuzes ging maken vanaf begin af aan. En wat ik zeg, Tris is niet blij met me, dat kan ik al vertellen. Kom aan Tris, we moeten snel door. Oké. Show me what you got. Nee, niet doen. Oeh. Ja, kom maar, hier. Staat hij nou boos te stampen? Nou ja, hier. Oh, wat doe ik nou? Nou ja. Goed. Sorry, Tris. I think that's all of them. That was close. Axie in a crowd? Geralt, there was no way that could work. Sorry. I couldn't let them torture you. You mean too much to me. We should search the office. Maybe we can find some documents mentioning Dandelion. I'll search his body. You search the room. I'd start with the desk. Je vuurbal, schat. Well? Nou ja, ik viel mee hoe boos ze was. Regarding the execution to meet place of Holy Tome in the Dropbox located in the column of the internal fire altar in the southwest corner of the bits. We will meet at the usual spot. Do not tell anyone where you are going to bring. And bring no one with you. Burn this letter after reading. Find anything?
Just his office key in his pockets. Here. Nothing under his belt. Wait, something sewn in the lining. What is it? The key to a vault. Here, give it to Dijkstra with my regards. I found a letter to Menge from someone important. A spy, I think. A spy? Take a look. Ja, met de bronnen. Boxes, secret signals. Yeah, strong stench of spycraft here. This agent could know more about Dandelion. Bet he does. Letter explains how to signal for a meeting. No mention of where it would take place. Maybe Dijkstra can help. He knows everything. Everything? Slight exaggeration there. I'm not so sure. Key to a vault? No address? Why do I doubt this'll make Dijkstra smile? Well, might keep him from setting his thugs on us. Breaking our legs for failing to fulfill our part of the bargain. Meaning glass is half full? Of something strong, I hope. All right. Nothing left for us here. Let's go. Be glad to. Just not by way of the main gate. Dan gaat ze toveren. Nee, kan je dat uitzetten? Well? Als vuur. Irritant. Nou ja. Lekker ASMR geluidje. Dat doet me denken aan Kira Metz toen met dat boek. Och, Kira Metz. Ik ben er nog steeds niet overheen. Wat gebeurt er? Dan pak ik mijn zwaard. Nee, Kira Metz. Dat is nog steeds heel jammer dat dat is gebeurd. Maar ja. Nee, maar ik ben blij met mijn keuze dat ik haar niet heb laten torturen. Nee joh, man. Vreselijk. Doe ik niet. Dat is al mijn vaantje. Mijn vaantje, mijn vaantje, mijn vaantje. Tris schiet al even de vuurbal, dan is jouw dingetje weg. Was. Trisje. Hey Trisje. Hier, kom maar. We gaan even naar Tris, mijn vriend. Kom maar. Oké, nu gebruik zij weer spels, dus dan kan ik jou weer even lekker... Hoos. Ja, dan maar zo. Hoppa. Shackles. Heb je dan eens het vuur in je hand, Tris? Tris? Ah, niet meer. Keurig. Oké, niet door de main gate dus. Ja, zou je zeggen gewoon via boven ergens, maar... Weet jij het, Tris? Hier is toch een deur? Hier. Ja, nou ja, keurig. Kom maar. This is where we split up. But first, let's burn this shack down. Agreed. We've left too much evidence. Yeah, but I also need to blow off some steam. Listen, there's one other thing I wanted to talk about. But not here, and definitely not now. Come by later when you have a moment. I'd appreciate it. All right, we need to get out of here. Ja. Ja, Tris. Oh. Oh, kijk eens, jou hè. Ja, Tris, mijn keuze blijft toch bij Jennifer, lieverd. Maar... Hoe gaan we het je uit? Lieverd, je zet nu al alles in de bremsen, maar... Oh, kom maar hier vandaan. Meid.
Oh, gewoon hier zeker. Nee, dat is een... Nou. That should do it. I'm going. You should too. Not about to use the teleport, though. See you, Tris. Ja. Mag ik weer? Ja, maar ik weet toch glad niet hoe ik... Nou ja, gewoon zo. Hier, huppa. Ja, Assassin's Creed, huppa. Oké. Dit lijkt op iets van... Juist. You there, Mr. Reuben wants a word. Impatient old bastard. What? Nothing. Be there soon. Who do I spy? Why, it's Geralt of Rivia. Will you stop following me already? I will, as soon as you tell me where my treasure is. Me and Menge didn't see eye to eye. How badly? Badly. I suppose that explains the smoke. My treasure's not in there, is it? Burning with the witch hunters. Didn't see it anywhere, and 20 tons of gold is hard to miss. You mean to say you've come to me empty-handed? First off, you came to me. Second, I do have something in my hand. The key to a vault, found it on Menge. A vault that I need to find on my own. You've not made things much easier for me. Give me that. Goed zo. Spare me. I want my reward. Geralt, do all you witches have such nerve? What do you mean? You lied to me. Wat? What? You knew from the start who robbed me, but you didn't deign to share that information with me. No, I didn't. But I did deign to help you find your treasure, so stop moaning. I jest you not, Geralt. You abused my trust. I can live with that. This time, yes, you'll live. And now, time to settle things. Nee, nee. That a threat? Quite the contrary. You helped me, Witcher. So in spite of everything, you've earned your reward. I take it you've still no idea what happened to Dandelion. None. Found someone who might know, though. A spy, I guess. Signs his name, Yammerlack. Found a letter of his. Just one problem. It only details how to arrange a meeting with him. Makes no mention of where. A ruined house in Far Corners. Give the signal, and he'll show up there the same day, just before midnight. Probably shouldn't ask, but... Dijkstra, how the hell do you know all this? I draw it all from the flight patterns of birds. Your sarcasm. It gets tiring, you know. I've far worse qualities than that, believe me. And a final humble plea. Don't try to fool me again. Ever. Nou. Oké. Maar goed, beste mensen, dan gaan we de volgende keer doen. Ik hoop dat je het leuk vonden. Doe natuurlijk een duimpje omhoog als je het leuk vond. En tot de volgende keer. Dag goeie.